Prezidente Repúblika no Ministériu Negósiu Estranjeiru Kooperasaun diskute kompozisaun delegasaun ne'ebé atu bá partisipa serimónia ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Tersa ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, hodi atualiza servisu misaun iha rai-li'ur, no mós preparasaun Timor-Leste nian iha pós-integrasaun ba ASEAN. Iha enkontru ne'e, Xefe Estadu ho governante ne'e mós ko'alia kona-ba kompozisaun delegasaun Timor-Leste nian ne'ebé sei bá partisipa serimónia ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN iha Simeira ASEAN ba dala 47 iha Malázia, fulan Outubru ne'e. Adezaun finál ba ASEAN ne'ebé ke sei akontese iha 26 de outubro, iha Kuala Lumpur, ita-nia reprezentante husi líderes nasaun nian ne'ebé ke halo parte iha jornada istória polítika adezaun ASEAN i Timor-Leste ba ASEAN ne'e kleur, hahú husi ita-nia Prezidente da Repúblika rasik, kontaktu sira ne'ebé ke halo iha momentus istórikus dezde tempu okupasaun to'o mai agora to'o ita ofisialmente agora hetan ona rekoñesimentu atu tama ba ASEAN ne'e, maka hanoin hela ne'e sei prezidente sei ko'alia ho ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão atu haree kompozisaun delegasaun ne'ebé ke sei bele bá iha ASEAN ne'ebá iha loron, iha terseira semana iha outubru tinan ne'e nian. Ida-ne'e hanesan esforsu hotu-hotu ita-nia Estadu, ita-nia governu, ita-nia povu Timor tomak nia esperansas atu sai membru integrante ba organizasaun rejionál ne'e finalmente konklui, ofisialmente ema rekoñese ona, ita bá ne'ebá ba formalizasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, adezaun Timor-Leste ba membru plenu ASEAN iha fulan Outubru ne'e importante tebes ba Estadu Timor-Leste, tanba ne'e sei partisipa hamutuk ho líder órgaun sira seluk. Ha'u mós ajenda agora to'o dezembru ne'e todan tebetebes, ha'u sei haree kansela balun. Tanba todan demais, ema oioin, rai oioin konvida, bá to'o Japaun, bá to'o Suésia, bá de novembru bá Angola, bá rai lubuk ida, bá iha COP 30 iha Brazíl, maibé ne'e ha'u la hatene se Maun Boot Primeiru-Ministru bele bá karik, ne'e ha'u agradese liután. Importante boot tebes ba ita, maka iha serimónia adezaun ASEAN nian iha fim do mês de outubro. Ne'e marka prezensa ha'u rasik, prezidente, ho primeiru-ministru, sei marka prezensa, maibé ha'u bele prezidente, ha'u marka prezensa, maibé Maun Xanana maka hanesan halo diskursu boot ita-nia adezaun. Ne'e ha'u-nia hanoin, ha'u hakarak nia mak halo, ha'u bá marka de'it prezensa. Enkontru Ministru Negósiu Estranjeiru ASEAN ba dala 58 foin lalais ne'e deside ona katak Timor-Leste sei sai membru permanente ASEAN iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Fó hanoin fali katak Estadu Timor-Leste hato'o pedidu formál atu sai membru ba organizasaun rejionál ASEAN nian iha tinan 2011. Ekipa kobertura, GMN.